mukanda mwibidi wa Mose eke sota nshapita mwisatu Mosa wakadi ulama mikoko ya yetelo tatuenda mwenu mubuki wa Mumidiyani wakaya ne mikoko kunyima kwa chiheli wakalwa kumukuna wanzambi jina jawu oleba mwanjelo wa Yehowa wakamweneka kudiye mu ludimi lwakadi lululuka mukachi wakamona talala kahya kakadi kosha kachi kakakahya Mosa wakambane nenye kutangila bwalu ebu bwakukema ne munyi kachi kakena kahya hakamumona Yehowa uya kutangila bwalu ebu nzambi wakumubikila mukachi wakambane Mose yeya wakita bane ndiku nzambi wakambane kuluha bwihi umushebisa bata biebe kumakasa bwalu bwa mwaba udi mwimana udi buloba bwa chijila wakamba kabidine ndibyanyi nzambi watatu webe nzambi wa Abalahama nzambi wa Isaac nzambi wa Yakob Mose wakabwikila mesu enda wakachina kutangila nzambi Yehowa wakambane na kutangila dikenga da bantu banyi badi mu Egyptu bulelela na kumva mwadi wabo bwalu bwa tuhita twabo bwalu bwa njimu manye kanyinga kabo na kulwa hanshi bwa kubasungila mu byanza bya bena Egyptu ne bwa kubaluhula mu buloba abu ne bwa kulwa nabo mu buloba bwimpe ne bunene mu buloba budi ne mabele ne bwichi bya bunyi mu mwaba wa bena Kanan ne wa bena Iti ne wa bena Amol ne wa bena Pelese ne wa bena Iti ne wa bena Yebuse katataka tangila mwadi wa bena Israel wakafika kunji nakatangila kabididi kenga jabu didi bena Egyptu baba kengesha nadi lwa biebe nenkutume kudipal ulwe biebe ne bantu banyi bana ba Israel badimu Egyptu Mosa wakambila nzambine memendi nganyi bwa kuya kudipalo ne bwa kuhatula bena Israel mu Egyptu nzambi wakambane bulelela nengikala nebe nenkuhe chimanyinu echi chidichilejane na kukutuma hawa hatula bantu badimu Egyptu nenu tendelele nzambi hamukuna eu Mosa wakambila nzambine hana yabyanyi kudibena Israel hana bambilane nzambi wabatatwenu wakuntuma kunuji neba kongane dina jendanganyi nembambile chinyi nzambi wakambila Mosa ne meme njimundi nzambi wakamba kabidine ambila bena Israel ne njimundi wakuntuma nzambi wakambila Mosa kabidine wewe ne wambile bena Israel ne Yehowa nzambi wabankambwa benu nzambi wa Abraham nzambi wa Isaka ne nzambi wa Yakob wakuntuma kunudi ejinjina janyi chendelele echinchivulukiri chanyi kudi bantu bonsu nda usangishe bakulu babena Israel ubambilene Yehowa nzambi wabankambwa benu nzambi wa Abrahama nzambi wa Isaka ne nzambi wa Yakob wakumweneka kundi wakungambilane na kulwa kunudi na kutangila mudiboba nwenzela mu Egyptu na kumana kwambane nenu hatule mudikenga ja Egyptu nendwe nenu mubuloba bwa bena Kanan ne bwa bena Iti ne bwa bena Amol ne bwa bena Peles ne bwa bena Iti ne Iwi ne bwa bena Yebuse mubuloba budi ne Mabel ne bwichi byabunyi bobo ne bumvwe dije wewe ne bakulu babena Israel nenu lwe kudi mukalenga wa Egyptu nenu mwambilane Yehowa nzambi wa bena Ebelu wakusanga kena netu tudi tukutenda kena ne witabuje bwa twetu kuya
lwendo lwa matuku asatu munchihela bwakuchihela Yehowa nzambi wetu nyama njimumanyene mukalenga wa Egyptu kena witabuja bwanwenu kuya ne yitabuja yanune chanza chikole ne ngolole chanza chanyi ne mbakengeshe ne malu akukema ne kunyima kwa malu yeye ne akulekele nempe bantu abadi kasadimpe kudibena Egypt ne hayabo kabena bayane byanza bituhu kadi mukaji ne alombe mukaji udi ushikama habu hinenda ne mukaji udi ushikama munzu buwenda bintu bya argent ne bya or ne bilulu nenu bilwachishe bana benu babalume ne bana benu babakaji nunku nenu haule bena Egyptu